Maulana Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu yaqul, "Man kana aktsaran nasi zuhdan fid dunya, fahuwa aktsaruhum amalan shaliha." Lanjutan dari zahidnya para sahabat di bawah zahidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi adalah pedoman hidup bagi umatnya dengan "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Teuma pakon sahabat nyang leubeh tinggi daripada umat nyang laén? Karena sahabat selain mendengar dari lidah Nabi, melihat praktek langsung lebih akurat, karena berdasarkan lisanul hal antaq min lisanil maqal. Geutanyoe berita sagai. Yang namanya berita tidak sama dengan lihat dengan mata kepala sendiri. Walaisal bayan kal iyan. Nyan lhèe krek iteubiet aju takana. Keujeuet neupasoe ilèe singoh neuruwah. Karena dali tanyoe ayat pih jeuet, hadis pih jeuet, matan kitab pih jeuet, logika pih jeuet. Tetapi ingat, logika peulengkap. Hanjeuet ikeue, meunyoe dikeue di luar rel Ahlussunnah wal Jamaah Syiah. Salah sidroe daripada nyoe sahabat nyoe, nyoe biasa dipanggil dengan Ibnu Mas'ud. Ciri ataupun pertanda sidroe ureuëng zahid dalam dunia le amalan nyang saleh. Nyan peue nyang idrop lé ulée droeneuh bak kata-kata amalan saleh. Na payah lôn peugah, tapi na lôn peugah, tapi nyang namanya beuet hana jeunuh untuk peugah, walaupun droeneuh jeunuh bak neudeungoe kan. Pane ék neudeungoe that-that tapi. Amal na dua, lagée PA. PA dua kan? Nan turi. Kan madhi ngon mudhari. Mutaaddi dan lazim. Amalan nyang mutaaddi seumeubeuet. Amalan nyang lazim, meuratéb, seumayang, puasa. Keupeue lôn jak peugah, bék neukira lé droeneuh lôn hana amal saleh. Hantom neueu lôn lam meuseujid ka lôn teubiet paih kureueng. Hana. Amalan saleh lôn nyoe PA mutaaddi keu droeneuh. Nyoe na neusambong. Meunyoe hana neusambong, neuuweuem mantong iéleumé, hana neukeumbangkan di luar jalur tastafi. Tastafi, belajar, dan nasyru, kembangkan ilmu. Jadi, kheun amal saleh bék fokus kepada meuratéb, iktikaf, seumayang, puasa. Nyan nyoe tapi lazim untuk pribadi seseorang, individu. Tetapi ta'allum dan ta'lim menyebar kepada seluruh umat. Nyan jalur yang paling gét dalam geutanyoe piléh amal saleh. Nyan le amai saleh, nyoe ciri ureuëng nyan zahid. Karena yang namanya dali kan yang deuh. Sedangkan zahid amrun qalbi. Zahid bak até. Kon bak kenyataan. Nyang keujeuet meunyoe neuuko zahid bak kenyataan salah. Lôn ilée keunong nyan. Alphard lôn ék, BMW lôn ék, kan jareueng ureuëng ék. Ci nyak dong tipa mantong padum boh lewat BMW. Padum boh lewat Alphard. Ék tabeli mantong. Nyoe Innova, boh Reborn, boh Venture, han tiep jaroe. Payah na aki baru watée tabeli. Ini kenyataan. Masalah na sifeuet nyan ngon hana, urusan até, han nampak bak ureuëng. Dan meunyoe neukalon amal saleh lôn meuratéb, hana. Karena lôn tarekat Naqsyabandiyah dan Syatariyah. Ka lheueh bunoe, 100 goe Syatariyah, ka lheueh. Naqsyabandi, ilôn hana payah lôn tôb ulée lé, karena ka jeuet keu mursyid. Lam moto lôn duek, AC lôn ingat Allah lam até, pulo watée teungeut. Hai, watée teungeut. Adak ureuëng Sulok pih kon teungeut cit kan? Kon mangat lam teungeut laju taingat Allah lam até. Watée keuneuk teungeut taingat sigoe nyan sabe Allah lam até. Jadi kon untuk dipamerkan. Hana peureulée pamer. Nyoe pakon lôn sôk bajée ka ipeuduek lé Zaki tanyoe. Rencana na bajée keumeja mantong. Lagée biasa. Jadi ka iato tanyoe bék weueh jih kan hana lôn sôk kan. Nyan. Jadi ka teubiasa ilôn panyang surah ka keuh lagée nyan. Nyoe ka longkoh. Padahai lé mantong lôn peugah takot brat jeunoh laju untuk. Dan nalah Ibrahim bin Adham rahimahullah ta'ala berkata ia, barang siapa mendakwa zahid di dunia, kemudian, beungis na lam bahasa Indonesia? Nah, tapi ka awut bacut, nah. Marah ya mantong lagot, nah. Kemudian marah ia dari seseorang yang menganggap kurang akannya di sisi ahlinya, maka dia seseorang itu bohong pada dakwanya. Nyan nyang ka nampung. Sidroe ureuëng geudawa droe geuh zahid. Beurangkapat mantong meurumpok kalimat dakwa bék tuwoe definisi, karena hukmu ala syai' far'un an tasawuri. Ka, nyan baru iddaa surah. Mai yukhalifu qauluhu dhahira. Nyan kan hukmu ala syai' far'un an tasawuri. Ditekan hidayah di Mesir. Harus tasawur. Sebelum menyatakan sesuatu hukum harus tasawur. Beujeulaih ilée peue maop nyan. Kadang sidét. Meunyoe sidét, sabe paé. Hana payah taplueng, oh. Payah. Meunyoe sidét kan paé sabe, daraba Zaidun, qatala Zaidun, tabassama Zaidun, khém pih jih, teumupoh pih jih. Meunyoe sidét deuh payah taplueng. Karena ka meutasawur dalam ulée geutanyoe nyan bahaya. Jadi untuk ifta harus tasawur. Beujeulaih nyoe iddaa man yukhalifu qauluhu dhahira. Seseorang yang beda tutoe dengan zahir. Haba gobnyan han cocok dengan zahir, karena dali tanyoe bak zahir, kon bak batin. Hana sah, hana cocok perkataan dengan zahir gobnyan. Nyan iddaa. Nyoe zuhda. Nyoe keumeubeuet, ya. Geudawa droe zahid. Berarti secara dalil, ingat bunoe. Dalil teuh amalan saleh. Hinoe mantong ka tuboh. Dalil zahid amalan saleh. Sidroe ureuëng óh taeu secara zahir amalan saleh hana. Amalan saleh bunoe dua. Amal lazim, wirid, seumayang sunat, puasa sunat, dum le that. Tapeugah pokok mantong. Hana. Seumeubeuet pih? Hana. Secara zahir hana dali. Geupeugah droe zahid nyan idda'a. Mendakwa dirinya zahid fid dunya. Namanya zahid di donya hinoe nyang geuyue. Tapi baroe ka tabeuet na nyang trok di akhirat zahid. Ka mau beuet baroe. Ilôn adak ubeuet jeuet asai lam syeuruga. Nan hana teusoe lé, hana payah. Ka hana payah meusoe ureuëng tadi. Berarti gobnyan kon hanya di dunia, tapi u akhirat pun ka terbawa zahid nyang ka biasa di dunia baroe kon. Geutanyoe lagée droe teuh. Ka biasa hinoe di donya hana zahid, peue nyang na talantak laju, angan-angan jinoe kon beutamong syeuruga untuk peulantak. Nyoe peue kon, tanya hati sendiri, ingin masuk surga karena makanannya enak, eh? Bahkan Bani Israel pernah meminta kepada Nabi Musa. Tarik ayat. Manna wa salwa, ureuëng peue? Ilôn ingat ayat lagée nyan kalimat mantong. Hah? Puram, ho hafid ka? Manna was salwa. Hana ayat tan dilakée, tapi geupeutrok lé Allah. Pakon geuneuk geudam? Nyoe kon geupeutrok. Makanan syeuruga dilakée lé Bani Israel geupeutrok, tapi ujong geugeudam. Karena ingat ata baroe lom, ureuëng nyang ka toe deungon Allah hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Deungon Allah lagée nyan, makin dekat, makin geuprihatin. Sedangkan pajoh boh kayée Nabi Adam kon salah rayeuk that, tapi lam Al-Quran geupakée kalimat nyang gasa, "Fa'asa Adamu rabbahu faghawa." Asa. Di ureuëng pikiran Nabi maksum, pakon maksiet. Nyan jawaban ata baroe. Meunyoe muphom, alhamdulillah, hana preh pajan tingat sigoe teuk ukeue. Hana ulang lé. Hana pi gurée, gurée rayeuk. Kan keulau lé gak nyan. Jeuet cit nibak hana kan? Na wa anzalna alaikumul manna was salwa. Na ureuëng watée buka warung al-manna was salwa. Teukecoh ureuëng pike makanan syeuruga inan. Trok keunan ka teukasi langsa ngon ôn ubi. Jeuet cit. Nyan geudawa droe zahid di dunia, kemudian marah ia daripada orang lain yang menganggap kureueng zahid gobnyan di sisi ahlinya. Peue nyan? Na ureuëng tanggapi, meunyoe jinoe peue komen, komen. Jadi tasesuaikan mantong, bék hana jeuet kheun. Ladôm meunyoe komen sang bak bahagian pacar-pacaran kon, komen kon komentar. Nyoe ureuëng geudawa droe zahid, na ureuëng anggap hana seb lom zahid gobnyan, kureueng. Peue geupruek, keu meunan meunyoe tatuléh apain dipruek. Dia bilang dia zahid, tapi masih kurang. Nyan meunan kira-kira. Fahuwa kadzib fi dakwah. Orang yang dakwa dirinya zahid itu bohong. Meunyoe na sifeuet marah, watée gob anggap kureueng, nyang beutôi kiban. Meunyoe geutanyoe taanggap droe geutanyoe ka zahid, tadakwa droe zahid, di ACC ataupun tidak lé ureuëng laén, tidak peduli. No hormen spy. Jadi dilecehkan, dilecehkan ke tentang zuhudnya, marah. Nyoe ureuëng beutôi, óh geudawa droe gobnyan zahid, na ureuëng peuphép, na ureuëng sanjung, silakan. Han timoh rasa beungéh. Tagaris bawahi laju, pu garis atasi. Garis bawahi, ureuëng zahid hana lé sifeuet beungéh. Ikheun beurangkapeue jeuet, nyang penting gobnyan deungon Allah. Ya, nyan beu-ék. Beu-ék tapeutimang, karena kon mandum nyang geutanyoe pike gét, ureuëng laén pun jipike ata nyan gét. Ingat, tapi kaidah hana gét, ingat lôn lé nyan, sesuatu geutanyoe peugét perubahan, terutama dalam masyarakat awam, nyan harus siap menerima cemooh, menerima kata-kata yang hana gét, karena mereka itu belum mengetahui. Nah, peureulée doa, karena droeneuh akan terjun dalam masyarakat. Ilôn berpedoman kepada Rasulullah, lagée janji bunoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Na deungoe, na teuingat sejarah hijrah Nabi nyang pertama ho. Nyang bék neupeugah Madinah, nyoe nyan hana payah tanyong lé. U Taif. Nabi berpindah di saat Nabi ka karu di Mekah. Nyan Nabi na peulom tanyoe. Nabi geupeugah perubahan dari musyrikin, teuma patong di Mekah geuajak menyembah Allah yang Esa. Tantangan, terutama dari keluarga ilée phon. Abu Lahab, Abu Jahai, nyan ban. Jadi, meunyoe geutanyoe ka mengerti, ka na iéleumé, ka tateupeue nyan, ata gét, ureuëng hana gét doa jih, ha, ka tatu'oh nyoe. Ata doa Nabi watée ilée di Taif, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neupeutunyok kaum lôn, ata lôn peugah nyoe hana ituri lom, hana iteupeue lom. Kon geurhom ngon batée. Nabi irhom ngon batée keunong tapak sira geuplueng luka gaki meudarah. Kon geuriwang, ya, itanyoe tariwang, tamita aneuk batée nyang rayeuk lom. Nak keumah mai nyang meunan takheun. Nyan teumeunak sigoe teuk. Mah na tateumeunak hai teubiet teunaga. Jadi, Nabi kon lagée nyan. Karena ureuëng nyan gohlom muphom perubahan nyang geuba lé Nabi, agama nyang suci lagi murni, mantong jahiliyah, geumeudoa untuk mendapat petunjuk. Siap diamalkan? Ka habéh Ibnu Mas'ud adalah Hammad bin Zaid rahimahullah ta'ala berkata, ia tidak sesuatu yang memecahkan tangkurak iblis daripada zahid dalam dunia. Cara lawan. Meunyoe istilah lôn barosa, seulaweuet asghil peluru kendali gohlom mustajabah. Nyoe na lom peluru kendali untuk menghancurkan iblis adalah zahid. Meunyoe geutanyoe tameueumpeuen lam donya nyoe peue nyang na rezeki aku, peue roh uram kaedah nyan? Hana teupeue. Ujong-ujong jih mamandum rezeki aku, na uram nyan. Nyan galak that Iblih, karena ditulok ata nyang hareuem ata jih. Karena mandum rezeki tanyoe hana tatinjau halal dan haram, syubhat, nyan ruang masuk iblis terbuka lebar. Tetapi saat sidroe ureuëng ka zahid, nyang penting haleue, óh lheueh nyan kadar hajat, han geucok nyang leubeh. Anco rueng. Peue nyan? Nyan Hammad Hancur iblis seseorang zahid di dunia. Dan nalah Ibnu Sammak rahimahullah berkata, ya, sungguh jadilah zahid di dunia itu terdapat dalam segala kitab, dan tidak kita berdapat baginya akan orang yang mengerjakan. Padum boh kitab nyang geupeutreun di langét, mandum na meuceukeut zahid, sampai dalam Al-Quran, ureuëng peubuet nyan. Nyan peue tanda? Lagée bajée aju. Ija bajée kan le that model. Meunyoe nyang meuhai kan niet ureuëng thok. Nyan peutanda ata gét meuhai yum. Zahid pun ata gét, ata meuhai, maka niet ureuëng nyang mengerjakan, walaupun ubena kitab nyang geupeutreun na mandum meuceukeut tentang kebaikan zahid. Niet pae di, ya. Kacok isi Zaid mandum, ya. Daraba Zaidun Amran, ya. Kacok isi Zaid mandum, fa'il. Niet ureuëng kerjakan. Nyang le wara'a. Wara'a le karena wara'a menghindari haram dan syubhat. Haleue adak le hana masalah. Fokus pada yang halal meunyoe wara'a. Nyoe kan fokus kepada hajat. Ukeue teuk ata baroe. 6 buleuen sigoe bajée bu. Toh keuneuk mubuet tu. Meupuasa mantong geuidin pajoh saat berbuka dan saat sahur, rata-rata tanyoe nyang hana cot uroe tabagi dua. Atrét keu sahô bacut, meunyoe pai duek roh, tamah, cot uroe, tamah keu buka, tamah keu sahô. Ukurannya sama. Namphom lé. Karena ka tahkek, harot tahkek, imsaku anil muftir saat fajar sampai terbenam matahari. Nyang bék terjadi sesuatu yang membatalkan puasa, batal in, kon batal pahala. Sepanjang fajar dan terbenam matahari. Nyan sagai nyan hana. Bucok uroe na, pat. Ka tatamah keu mugreb bacut, keu sahô bacut. Bahkan sahô leubeh le sang. Karena mubayang aju 12 jeuem. Puasa geutanyoe kan 12, 14. Soe na kira? 14 jeuem puasa geutanyoe kan 12. Uroe 12 jeuem. Tapi hana ilop-lop mantong uroe. Ka hék dapre hana ilop-lop. Teuh-teuh ka 14 jeuem. Ci kira siat. Poh 7 kurang 15 berbuka. Suboh? Di teungoh 6. Ciwit jaroe laju. Padum teubiet? Asai leubeh 12 ka jeuet ilée. Hana gét trok 14. Ilôn ka lheueh lôn rasa di haji, ya, panyang uroe. Di Makkah panyang uroe watée nyan 14 jeuem. Malam lheueh 9 jeuem sagai. Jadi, rezeki cit, watée jak rhom jamarah, hana treb itanyoe di Mina asli, 4 jeuem i teungoh lewat bacut ka jeuet woe. Oke. Na lam kitab hana ureuëng peubuet. Dan sungguh ditanyakan akan Yunus bin Ubaidillah rahimahullahu taala tentang puncak. Hai, kon puncak Bogor. Bék neuboh makna sehabis-habis tapi. Puncak sifat zahid dalam dunia. Yang paling top zahid, yang paling tinggi zahid kiban? Jawaban, adamur rahah fiha bil kulliyah. Tidak istirahat di dunia dengan secara menyeluruh. Yang namanya udeb dunia nyoe berkecimpung di segala bidang, terutama amalan saleh. Nyan ureuëng zahid. Kan, tapeucocok ngon likot bunoe, tanda ciri zahid amalan saleh. Berkecimpung dengan seluruh bidang amalan saleh, nyan zahid yang paling tinggi. Hana istirahat. Makanya para aulia Allah karena han ék bleuet. Ureuëng nyan, geutanyoe, Peugah droe keu uleue. Uleue ka lheueh umpuen, kaméng saboh yong nyan, ye laju. Pulom puasa, cukup tahkek hadis, naumus shaim ibadah. Jeuet tinggai seumayang, kan ka roh. Nyan keuh. Jadi, hana istirahat lam dunia, itulah ciri zahid. Berkecimpung dalam amalan saleh nyang lôn peugah bunoe. Na nyang lazim, na nyang mutaaddi. Adamur rahah bil kulliyah. Nyang peue bunoe, ghayah? Puncak. Puncak zahid adalah tidak ada istirahat secara menyeluruh dalam hidup dunia. Éh ureuëng nyan karena peudeh mata. Hana peuteupat ruweueng, sira geuduek lom. Nyan na bak Abu Kuta. Qultu. Nyoe ka geuprotes. Bék sampai han trok keunoe nteuk. Bék tapulang keu Abi bak teungoh rot. Trok, tabaca ilée nteuk tapeugah peulaén. Tapi hana mangat, tapeugah bak tok droe cit na. Ha, keucit nan. Qultu nyoe ka protes bacut na hana paih likot. Dan sebahagian daripada orang yang pernah aku temui akannya orang daripada, nyan bék taboh makna ureuëng agam, ureuëng zahid, kiban taboh makna nyang gét. Daripada orang-orang yang telah sampai pada ini makam. Nyoe pengarang kitab nyoe na meurumpok nyang ngon ureuëng nyang ka trok tingkat zahid. Gobnyan Syaikhuna Saidi Ali Khawas dan Syekh Abdullah Fayumi yang dikuburkan di Turbah Amir nyang Yusbik di luar Mesir. Nyang kuburnya itu. Nyang laén nyan Syekh Ali Mufti dengan Silahiyah di Mesir cit, dan Syekh Samsuddin Samnudi, Syekh Muhammad Munir, Syekh Abu Hasan Ghamri, Syekh Abdul Halim bin Muslih, Syekh Muhammad bin Daud, Syaikhuna Syekh Aminuddin, Imum Masjid Jami' Al-Ghamri. Nyan nyang pernah geuteumui lé pengarang ureuëng nyang ka trok tingkat zahid. Maka seluruh mereka itu radhiyallahu anhum adalah dunia di tangan mereka itu, tidak di hati mereka itu. Secara zahir, rumoh gét. Kendaraan meunyoe jameun kan guda nyang paleng gét. Meunyoe keulideh hana gét, dimeusu lungkiek apai. Geukheun lé ureuëng geutanyoe geunteut, padahai kon keulideh. Di Mesir, keulideh keu ureuëng inong. Geuduek beungeuniréng kan geupahang, ka lagée inong geutanyoe inoe. Lheueh tho buphon phang ateueh honda. Di Mesir, ureuëng inong karena pakai bajée abaya bui keunan. Lagée rok uju, kiban geuphéng teuma. Nyang lucu, keulebihan keulideh nyang ka meurumpok tu, hana meurumpok, hana tapeugah. Ka meurumpok keulideh, peugah nyan bacut. Na barang ilée phon, jih ubeuet, kon lagée kuda raya manyang, nyoe ubeuet. Persis lagée honda ka pajoh ngon honda nyang raya nyan. Geuduek phon ilée barang geupeuduek peue-peue nyang na. Na nyang pernah lôn kalon naleueng, geujak mita naleueng untuk makanan kaméng-kaméng geubri kadang. Geupeuduek ateueh rueng keulideh. Lheueh nyan geuduek gobnyan, hana meuikat. Duek beungeuniréng. Keulebihan keulideh ngon guda, keulideh guda han jeuet ék-ék rinyeun. Bak aneuëk rinyeun phon diintat. Keulideh 15 lantai sanggob jipeuék. Nyan bikinan Allah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka trok tingkat zuhud nyang meurumpok deungon peungarang. Zuhud urusan até. Dunia na lam jaroe, rumoh gét, kendaraan gét, bajée gét gitu. Apalagi meunyoe tacok saboh hadis, atau riwayat loh Abu Hanifah, "Aqdimu amaimakum Wa wassi'u akmamakum. Peurayeuk seureuban, peurayeuk sapai bajée. Karena watée nyan ciri khas ulama raya seureuban dan rayeuk sapai bajée. Jinoe hana teupeugah lé. Ka meureuh-reuh sabab. Hai aneuk miet, aneuk miet uroe Jumaat geupakée seureuban. Lôn pakée seureuban, berarti sama ngon aneuk miet lôn. Ha, nyoe bunoe ka ipeuduek inan bèk. Nonton. Seureuban mantong meuploh boh lam hari. Hantom taseuôn kan mubazir. Ulôn bagi teuma keudeh. Na cok aju sapo-sapo na. Nyan geuyue pakon. Na ituri, na itanyong huköm. Meunyoe hana geungui pakaian lagée nyan lé ulama watée nyan hana ituri. Huköm peureulée di ureuëng. Cuma sistem lôn ka lôn balek kan dalam dakwah. Dalam dakwah phon lôn bi materi, lôn nyan lôn bi keuseumpatan tanya jawab. Jinoe ka lôn balek, ka meunan mandum kan? Ka meunan mandum. Ubena ureuëng ceuramah membuka sesi tanya, ilôn hana lé materi. Tanya jawab langsung. Ka padum pat lôn praktek lagée nyan di Mesjid Raya Banda Aceh phon ureuëng leubeh puas. Karena meunyoe na materi nam boh pertanyaan ka habéh watée. Meunyoe langsung pertanyaan 20 boh kadang-kadang pertanyaan sempat ditamong. Jadi jaroe meulabu dengan yang halal tapi até hana. Keudali soe roh nyang Imam Syafi'i? Imam Syafi'i, ya. Imam Malik han geuék kenderaan di Madinah, Nabi lam kubu. Nyan duek takzim. Meunyoe lam agama ka han geubi gila kubu. Nyoe kan? Huköm kan kubu han geubi toh ék, han geubi duek, han geubi gila. Tapi Imam Malik di kota Madinah han geuék kenderaan, ngon tapak geujak Nabi lam kubu. Imam Syafi'i saboh watée na guda tari-tari that, peuet boh. Meunyoe moto inoe ka Alphard lah. Ada kala di ateueh nyan lom. Nyan jaroe meulabu deungon nyang haleue. Até urusan deungon Allah. Nyan bebe ureuëng zahid mandum seucara zahir hana deuh. Zahid gobnyan kana zahid bak até. Apalagi geupeutimang sikon, situasi dan kondisi meunurot zaman geutanyoe teungku hanjeuet vape. Hanjeuet nampak rendah. Nyan ban surah jaroe hana zahid, até nyang zahid. Rabi. Tolong. Watée, watée, watée. Dan adalah mereka itu tidak pernah menolak orang minta-minta. Ya. Akah geutanyoe, meunyoe ureuëng meukat, gohlom lah lagot. Nyan dipahai lé toke. Karena ureuëng Pidie kan geumeukat bak abua geuphon, geupeurunoe. Watée ka buka keudè singoh, watée trok ureuëng mita seudeukah, gohlom lagot. Geucatat lé malaikat kalimat gohlom lagot, ban siuroe hana lagot. Pakon? Iteubiet mata uroe geudong malaikat dua droe samping kiri, samping kanan. Nyang rot uneuen geumeudoa, "Allahumma a'ti munfiqan salafan." Allah, keu ureuëng nyang meuseudeukah uroe nyoe neubi geulantoe. Nyang rot wie, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Ya Allah, keu ureuëng nyang kriet beukeumah ma. Jadi, berlainan ngon yah lôn, yah lôn rumeukat. Watée bileueng péng poh 11 malam, geukheun sikrek, péng bicah bék abéh ka peuék mandum, beutinggai. Singoh beungoh ka buka keudè na ureuëng minta seudeukah, ka jok. Nyan didikan. Ilôn ureuëng syiek lôn meukat. Ceumeucok, meukat ija, meukat bu, meukat ié dudoe. Kalon, kalon lom. Walau talaba imamata ahadihim ataha lahu. Dan jikalau meminta serban salah seorang mereka itu ulama zahid bunoe di likot, geubri ia akan serban bagi nyan ureuëng lah lakée nyang keujiet lôn, lôn buka pintoe, jak cok serban sapo-sapo. Meunyoe han sép bék tapi. Nyan sép saboh-saboh bèk karu tu. Ya. Nyan ban sifeuet ureueng zahid. Nyan peue pertanda hana terikat até ngon seureuban. Geujok aju meunyo na ureueng lakèe. Geutanyoe kan tapike-pike lé. Miseue nyoe lakèe nyoe han lôn bi barô mantong sabab. Lôn pih hana lôn bloe atau gob jok. Lheueh nyan, sungguh nyang ka laén. Laén lom geujumpa lé Syekh Muhammad Munir rahimahullah akan sidroe ureueng nyang larilah untanya di jalan haji. Jamal nyoe salah saboh makna kecantikan. Gadôh kecantikan ka keunong peunyakét cacar. Sapeue ka salah nteuk. Hai, jamal kecantikan. Jamal ureueng si Jamal. Nyoe kheun unta. Na lam Al-Quran jamalun bermakna unta. Nyang keudit meunyoe na aneuk bèk boh-boh nan Jamal. Ya unta nteuk. Lari unta, sira geujak u haji ka iplueng unta. Geubi lé Teungku Muhammad Munir, Syekh Muhammad Munir, 500 dinar. Nyan tanda peue? Até hana meukeumat ngon péng 500 dinar. Bak jaroe na péng 500 dinar, dikeue gobnyan ureueng musibah, unta ka iplueng menuju Makkah untuk jak ék haji, kan ka hana ngon geujak lé, sut péng geubileueng 500 dinar, jak mita unta laén. Nyan tanda hana meuikat até bak jaroe sagai. Donya bak jaroe. Ka gadôh, ka gadôh. Maka tatkala sampai rajul ke Makkah, rajul teuh bunoe, ureueng gadôh unta bunoe, ka geucok péng 500 geujok lé Syekh Munir, geubloe unta ka trok Makkah, atahu bi'audhiha. Mendatang ia rajul akan Syekh dengan gantinya. Geujak pulang péng. Nyang berarti kan ka meurumpok si adah ngon si adu. Ureueng zahid hana yum péng geujok. Ureueng nyang cok merasa terutang budi geujak bayeue. Nyan cukup gèt, bandua cukup gèt. Geutanyoe peusoe geude. Pertama ilèe meunyoe na han tajok, atakée peue pasai kujak jok keu jih, meunyoe ka tajok, keupeue geujok. Ka meunan, nyan tanyoe. Tanyoe lagèe droe tanyoe peue-peue, ya, ya. Fa aba Syekh an ya'khudhaha. Engganlah Syekh Munir bahwa menerima, mengambil ia kanya. Han geutueng pulang. Dan berkata baginya, "Bahwa sungguh lôn tidak lôn bri 500 keu gata dan ulôn cok akan badal. Hana dalam konsep lôn jok siat preh geulantoe, hana." Ma'a annahu lam yakun bainaha ma'rifah qabla dzalik, serta sesungguhnya pekerjaan tidak saling kenal di antara keduanya sebelum demikian. Nyan kan tidak ada di antaranya ma'rifah. Hai, neucok nyang na talông, beuterbiasa terjemahan bebas, tidak saling kenal. Hana ma'rifah lé. Keupeue ma'rifah nyang kon ma'rifah di ateueh hakikat nyan. Hana meuturi, nyan ban sifeuet ureueng zahid. Ka geujok, hana mengharap untuk dikembalikan. Maka perhatikan olehmu, nyoe pengarang, hai syedara lôn, tentang ureueng gasien bak zaman gata. Fukara. Nyan sang fukara kon ureueng gasien, ya. Fukara rot amalan ataupun ilmu pengetahuan. Adakah mengerjakan oleh seseorang daripada mereka itu misil demikian, serta kawannya yang kuat dalam perjalanan haji daripada tidak rujuk di atasnya. Nah, ureueng tem bantu dalam perjalanan keu ureueng nyang ka meuturi lom. Nyoe hana meuturi bunoe. Geutanyoe ka meuturi, ka icopet, ka abéh péng, ka rhot dompet. Na ureueng bantu? Hana. Nyoe fukara nyan fukara ilmu. Hana ureueng peubuet, bahkan ka geupeu huköm. Adak na geupeubuet, geupeu-utang nyan na lakée rujuk. Serta salah seorang mereka itu kadang-kadang berkata atau menyangka bahwa sungguh Syekh Muhammad Munir di bawahnya pada makam. Nyoe nyang paloe lom. Ureueng nyang kriet hai tem bantu ureueng jak u haji watée musibah, pangkat jih leubeh rayeuk daripada Syekh Munir. Syekh Munir geubantu hana geuharab pulang, hana geuharab bayeue. Na ureuëng ibantu han, sapeue pih adak ibantu diharab beubayeue, tapi pangkat jih dalam zuhud di ateueh Syekh Munir. Ka habéh. Ka habéh teupluek. Teupluek keuramat. Hana lé. Fa beuki, nyan fa abék. Fa abék. Fa beuki, nangislah kamu untuk diri kamu tentang berlainan diri kamu di posisi ureuëng saleh. Geuyue klik geutanyoe, taklik mandum, satu, dua, tiga, klik mandum. Geutanyoe hana trok bak posisi ureuëng saleh. Walhamdulillahi rabbil alamin.